ብመጀመርያ እንቋዕ መጻኻ፣ እንቋዕ ደሓን መጻኻ። ብምቕጻል ሲስተር ግደይ ዘርኣብሩኽ እበሃል። ከም ሚድዋይፍ ኮይነ ዝሰርሕ ኣብ ካባላጋላ ኢስት ኣፍሪቃ ማለት እዩ። ከም ተወሳኺ ኣብ ትርፊ ግዜ ከዓኒ ኣብ ቦንጋ፣ ኣብ እንዴቫ ንምክትታል ነብሰ ጾራት ይመጽእ ማለት እዩ። እዚ ገዛ ከም ማእከል ጥዕና ዘይኮነስ ከም ክሊኒክ ማለት እዩ። እዚ ሕጂ ኣብ ክሊኒክ ምክትታል ነብሰ ጾራት ኣለና፣ ኣብ ኩለን ማለት እዩ፣ ኣብ ሰለስቲኤን። ብዝያዳ ከዓ ናይ ካባላጋላ ሕርሲ ንጥቀም ማለት እዩ። እዚ ይከታተላ፣ ኣብ ካባላጋላ ከዓ ይሓርሳ። ከምኡ እውን ኣብ ቦንጋ ዝከታተላ ኣብ ኢስት ኣፍሪቃ ካባላጋላ መፂአን ይሓርሳ ማለት እዩ። ምክንያቱ ኣብታ ናይ ሕርሲ እየ ክፀቕጠልካ ዝኽእል ኣነ። ሕጂ ካብ ሰዓት 8 ጀሚርካ 24 ሰዓት ብሓፂሩ፣ 24 ሰዓት ናይ ምክትታል ነብሰ ጾራት ይኹን ናይ ሕርሲ ይኹን ኢና ነገልግል። ክታበት ኣለና፣ ምክትታል ሕርሲ ኣሎ፣ CS እውን ኣለና ማለት እዩ። ብኖርማል ክሓርሳ ዘይከኣላ ኣዴታት CS እውን ኣለና። ሓካይም ናትና ኣለዉ፣ ንፉዓትን ምኩራትን ዝኾኑ ዶካትር ኣለዉና። ከምዚ ንገልግል ማለት እዩ። ክታበት እውን ከምኡ ማዕረ ማዕሪኡ ናይ ቆልዑት ናይ ኣዴታትን ነብሰ ጾራትን ልዕሊ 15 ዓመት ዝኾና ደቂ ኣንስትዮ ክታበት ንህብ። ቆልዑት ከዓ ህፃናት ውልድ ምስ በሉ ክታበት ንህብ ማለት እዩ። ስጋብቲ ዝግብኦም ድሕሪኡ እውን ምስ 5 ዓመት ስጋብ ዝገብሩ፣ ልዕሊ 5 ዓመት ከዓ ካልእ ብሓፈሻዊ ዓለም ደረጃ እንድሕር ኣሎ ከዓ ንኸምኦም ንህብ ማለት እዩ። ካብ ውልድ ዝበሉ ስጋብ 5 ዓመት ግን ስሩዕ ክታበት ኣሎ። ስሩዕ ክታበት ከዓ ምስኡ ማዕሪኡ ንጥቀም ነገልግል ማለት እዩ። እንዴባ ካብሱ ከባቢ፣ ናጀና ኩምቢ ከባቢ፣ ኩለን ኣብዚ ከባቢ ዘለዋ ብሓፂሩ ናብዚ ዝቐርበን ናብዚ መፃ ማለት እዩ። ኣቤት ቡንጋ ከዓ ኣለና። ካልእ ቡንጋ ዘለዋ ከዓ ቡዚጋ፣ ሶያ፣ እተን ካብ ከባቢ ዘለዋ ከዓ ኣብኡ ይመፃ ማለት እዩ። ኣብኡ ናይ ነብሰ ጾራት ምክትታል ኣለና፣ ናይ ክታበት ኣለና። ንሕርሲ ዘድልየን ከዓ ኣብቲ ናይ ሕርሲ ግዜ ንካባላጋላ ኢስት ኣፍሪቃ መፃ ማለት እዩ። ናብኡ ዝመፃ እውን ዳይረክት ኣለዋ። እተን ናብኡታት ዝቐርበን ወይ ብመኪና ዘለወን ኣብኡ መፂአን ክረኣያ ዝደልያ እውን ኣለዋ። ግን እቲ ዝበለፀ ኣብቲ ናይ ከባቢአን ከይደን ከይደኸማ ትራንስፖርት ይኹን ንኹሉ ነቲ ድኻም ይኹን ንግዜአን ይኹን ኣብ ዘዝቐረበን ከይደን ይረኣያ እሞ እቲ ሕርሲ ግዜ ግን ኣባና መፃ ማለት እዩ። ኣብቲ ካባላጋላ ኢስት ኣፍሪቃ መፃ። ሰዓት 6 እያ ኣትያ መስለኒ፣ ተዘይተጋግየ። ኦኬ፣ ሰዓት 6 እያ ኣትያ። ምስ መጻኹ ግን ጽቡቕ ናይ ሕርሲ ኮንትራክሽን ጸኒሑኒ። ሰዓት 11:30 ከኣ ብጽቡቕ ተገላጊላ። ምክንያቱ ኣዝያ ንፍዕቲ እያ፣ ከም ቦካር እውን ኣይኮነትን። ክንገልጽ ኖ፣ ብኖርማል ብጉቡእ ሓሪሳ። ኣዝያ ከኣ ንፍዕቲ፣ ዝበልናያ ትሰምዕ። ከምኡ ስለ ዝኾነት ከኣ ብኖርማል ብጉቡእ ሓሪሳ ማለት እዩ። ቆልዓኣን ነብሳን ጽቡቕ ኣለዉ ንብል ንሕና መቸስ። ኣነ ዮናስ ዕቕበ ይበሃል ወይ ወዲ ዕቕበ ኢሎም ይጽውዑኒ። ኣብዚ ዓዲ ካብ ዝመጽእ 9 ወርሒ ገይረ ኣለኹ። ኣብዚ ሕክምና ቀንዲ ደስ ዝበለኒ ነገር ሰዓት 6 እየ ሒዘያ መጽየ። እሞ ብቋንቋይ ብናተይ ገይረ ድላየይ እቲ ክደልዮ ዝደለኹ ካብኦም ከምዚ ግበሩላ፣ እዚ ትደልላ፣ ከምዚ ትደልላ ክብሎም ከለኹ ብጣዕሚ እዮም ተጓይዮምኒ። ክነግረካ ኣይክእልን እየ፣ በቃ ካብ ዓቐን ንላዕሊ እየ ተሓጒሰ። በቲ ብቋንቋ ኣደይ ገይረ ተዛሪበ፣ በቃ ጸገመይ ገሊጸ፣ ጸገመይ ከኣ ጎዮምኒ እዮም። ሰበይተይ በቃ በኳርያ፣ በቃ ብዘይ ዝኾነ ነገር በቃ ሽግር ዝበሃል ከይረኣየት፣ ከምቲ በኳር ምዃናሲ፣ ካሊእ እየ ፈሪሐ እየ ነይረ። ሕጂ ግን ብጣዕሚ በቃ ከመስግኖም ይደሊ። እስቲ ኣፍሪቃ እዩ ሓቀይ ዶ እዚ ቦታ? ብጣዕሚ ተጓዮምኒ እዮም፣ በቃ ረዲኦምኒ እዮም ንዓይ። እተን ካልኦት ኣብዚ መፅየን ከም ናይ ሊዱ ሓሪሰን ብሰላም ክኸዳ በቃ ይትምነ ኣነ። I'm called Barbara, a nurse from East African Medical Center, and I'm doing immunization section. As East Africa, we are doing all immunization. We are immunizing all immunicable diseases, all killer diseases. 12 of them, we are dealing all the immunicable diseases. Namely, we are dealing with polio, then we do TB, we are dealing with the tetanus, we are dealing with the diphtheria, we are doing all immunizable diseases. We are working on it and we are doing on it. And mostly we are doing our immunization is always on Wednesday. So please, with any immunization, and if you want immunization services, contact East Africa. Every Wednesday we are doing immunization every Wednesday, and we are dealing with all immunological diseases, all killer diseases. We are immunizing all diseases. We are always with vaccines. Our vaccines are very good and good, and all the time you come at the hospital Wednesday, you'll be able to access them and to get the vaccines in time. Thank you, thank you. We are immunizing from the birth. Once the baby is giving birth, like today, we are giving the vaccine from, that is a starting dose, that is birth. Then after birth, we are supposed to come after 6 months, after 6 weeks, you bring back the baby. Then from 6 weeks, 10 weeks, you bring back the baby, that is the third dose. Then from 10 days, you come when the baby is 14 weeks. Then from 14 weeks, you go to 6 months. From 6 months, you bring the baby when the baby is 9 months. To get that, you know, 9 months, we always give measles. These days it's combined with measles rubella. We call it measles rubella. That is 9 months. Then from 9 months, the baby is supposed to come back again 1 year. Then from 1 year, the baby keeps coming every after 6 months. That is 1 year and a half, 2 years, 3, till the baby is 5 years old. So that is our immunization in East Africa. We are dealing with it. And again, we are dealing with pregnant mothers. TT is also free of charge. We're also giving tetanus to the all pregnant mothers, those people who have not yet had it. So mostly with tetanus mothers, you get it on the first visit, that is the first dose. The second dose is after 6 months. Then after 6 months, the third dose is after 1 year. The fourth dose is also after 1 year from the third dose. Then the fourth dose, it is also, the first dose is from every after 1 year. Then again, the fifth dose, it is also after 1 year from the fourth dose. So that is our immunization in East Africa. Happy to see you next time. We meet again.